Thuida 15th March 2024 rāshungda nganao rāmi kahaiya reimeikap kaje kazing ngalei kasā Akhavali masotmida lei, ithum saikorana ringkaphā, ringkaphā, ningkashi, ningkashiwui tungli leikashi kachungkha ngarumkasanga zimiksho ngasālākda lei. Varivarāwui kharing kathara tui, aja ithumwui, ithumna tuikui sāda khalei, ishi Machonmi Choir wui motto, Revelation phongkhami lairik eina ina kathara tui hi pāshoka. Chiwui thili kharingwui tara khalonga kong akha ili chithei. Mathingrik hai, Varewui wungpamkhong kala Yaonaowui eina longshoka. Konungwui chanrei alungthungli longa. Kongphei lākharipda atheiyur 12 khamathei, kharingwui thingrong phora, kala kachāng kachida mathei. Chiwui thingnā miyurbingwui kazāt raikhavaina. Chili Varena khonshi kahai kaho akhala maleiluimara. Kha chili Varewui eina Yaonaowui wungpamkhong haida awui raobingna ali khorumra. Athumna awui mai theira, kala athumwui khavaili awui aming kapisangserra. Khangayā mavailuimara, thaomeiwui kala zimikwui kahor masāvailuimara, kaje Proho Varena athumwui kahor sāra, kala athumna mashimānda mungra. Chiwui thili kazingrao china ili hānga, tuibing hi shitsangpai phalung kaje khamashung tuina. Marānbingwui manglāwui Vare Proho china thakta shokki kaji awui raobingli chitheikhavai kazingraoli chihohaira. Yanglu, I thakta rāra. Phongkhami lairik hiwui tui khamayonnaobing sokhami ngasāranu. Kathara Varivarāwui tui shākhui kahaiya saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Rāzang kahaiya church wui pastors bing, association wui kathānabing, kala khararnaobing, choir wui kathānabing, rāzang kahaiya ava avā ngasotnaobing saikorali Khristawui mingli welcome sāluishitda lei. Aja zimiksho ringphālāk eina masot khami zimiksho ngasālākda lei. Aja phanit hiwui moderators sāmida khalei Reverend Zingyat Shaiza, ina, I nganingda lei. Kakhaneli iwui co-moderator Miss Mashunrin L Shimray, ini khanina thānmida khaleina. Kala ajawui masowo Reverend Y Shaiza, former pastor, Phungyo Baptist Church. Arui ithum program hi maron maron eina zatvāusa. Chieina ithumwui program li zangda khalei ithum saikorana theira, haokaphok laa hi Hallelujah Chorus, ishi choir hina thānmira, choir seat khuida khalei hi athumna langpongda khuiki kajina. Phungyo Baptist Church TBCA wui choir, Phungyo Baptist Church TNBC wui choir, kala ishi Hunphun Baptist Church wui choir kathum ngarumlaga atam kasāngkha laa tamrā kahaina, Jubilee hiwui vang eina. Athumna choir seat khuimida lei, ithum saikorana nganingkāda laa hi sāngarumra. Kala chiwui, hiwui haokaphok seihā hi Reverend Paul Vushum, Pastor, Viewland Baptist Church na sāmira. Saikorana nganingkāsa. Khanganing hi eina seihā sāsa. Hunphun ngaleili leishilāk eina Kasā Akhava Varivarā nana nawui kaphaning, nawui wungram shokkhavai Awo William Pettigrew li chiho ungda, Proho nawui paokaphā hāshokda, Phungyo Baptist Church, ava church leikhangasakwui vang, Varivarā nali rikapta masot midalei. 15th March 1974 li, Phungyo Baptist Church wui machonmi choir da Varivarā leingasakta, athumna Proho nali leikashi masotlā eina Proho nali khokharum masot khami phaningunglaga, ithumna aja mik eina athumwui kasā Akhava chi matheivārar sālala, Varivarā nana athumli kasatmida, wuklungli matuimida, Varivarā nali athumwui ningyāng khaung ningkhalum china Proho khokkha yāngkha sāngasaklaga lingkā khami machonmi choir na da shitsangai. Athum aja mi kayākha Varivarā okthuida leikhala matheimanei. Kha aja Varivarā machonmi choir wui members bing, okthuida khaleibing, kachangkhatta athumwui vang nawui mangāli ithum saikorana, Avā Varivarā ringphānāya, nana athumli okpai khangasak. Proho, nawui naongarābing, nali khokharumli masot khami hi khamataiya akhanei da, Varivarā athumna kasak kapai makathei masākharar kayākha leisālala, Proho nali wuklung ningtongda chigatda sārā kahai chieina, ajala Varivarā athum nawui mangāli ichichāwui capacity eina church ngatei ngateida zathai sālala, nali otram ngathāda khalei athum saikorali, aja nawui mangāli Varivarā so kachigat eina ngasoda, Varivarā nana athumli okkapai mirin langrumsangmilu. Aja Golden Jubilee, Proho mayonda khalei ithum saikorana Proho nawui mangāli ringphārumda nali masotmida leiya. Arui ngathorwui program kala ngashun ngayā sāvāki chot mangā saikora hi, Varivarā, siphan zingrotnala mahapkhanolākla, okathuiwui khikhikha nala mahapkhanolākla, Proho nawui mangāli maikhayā eina Golden Jubilee hi mayonkhuishap khavai somilu. Matailāk eina arui ngathor, Proho ithumwui masowona khangkāmiki kaji plan kala sāvāki kaji ot mangā saikora hi, Proho nana rāngarummida, Manglā Katharawui pangshap eina ithum saikora, Varivarā, sokhami atam ngasāda nawui mangāli leikashi, khokkha kasā, phaningmi khangarokwui alungli nali khorumshap khavai kasomilāklu da, program angarān ngayei saikorana pāngli horkasangnei, nana sāvaimilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasānei. Amen. Ningshilāk haira, ara phanithiwui philan khangkā khavai, leikashiya kala khayāshi khangayiya masowo, Reverend Y Shaiza, former pastor, Phungyo Baptist Church na mangā shong kashok miranu. Hina ngasoda hili rāzangkahai machonmi choir wui member saikorali latluida congratulations hāngngaiya. Aja hithāda ngasotnao kachungkhana mazing thuihai sālala, nathum khararnao kachungkhana ningkha khokkha sāda apam hili rākhangarummi theilaga ithumwui ringkaphā kachungkha phongshokdalei kaji nathum saikorali latluida hāngngaidalei. Phungyo Baptist Church wui yaokahoma, chilāngda Khongnai Luisaiwui eina rāzangmida khaleiya leikashi yaokahomabing, kala mataimeikapta aja Machonmi Choir sāda thuikahaiya zingkumwui lungli kapangsang kahaiya inaongarābing saikora, nathumna hiyākha aman kasaka atam khangazana Prohowui rao ili chikākhami vang rimeikapta nathumli katongli Prohowui rao iwui ningkashi kala ringkaphā phongshokna. Varena nathum saikora tungli somida, aja nathumna shitkasangabing saikora ngarumda hili rākazip kahai, hi eina ithumwui khamashit khamano mataisang khavai, ithumwui service miki kaji saikora chi Prohona khuikapai yangsāpai khavai, rimeikapta nathumli hi philāni makhangkaranglaga nathumli tuikhur khani akha hi vaoshokna. Atam sakta lei, chieina i hili lāngda tarākha mahāngga. Kha arui philān hi khangkā khavai ina saikora mathun eina khangkāmi khavai rānhaoga. Philān hi khangkā mishida ina pāngnana kateo naona akha ishiwui chairman li iri pamli pāngli horsangmiga. Varena somiranu. Reikhamataiya hakkhamahā Proho Varivara, Abraham, Isaac, Jacob wui Varivara, ithumli shitkasanga ishāvā ishāyi ngarā saikorawui, kala aja rāshungda naongarā saikorawui khayāshi khangayiya tharkhamatheng Proho Varivara, nali ningshila malamana. Ithumwui ningkashi nana khuimida, aja zimiksho eina haophoklaga zatvāki kaji program ayāvali Varivara nana ngachonmida, khipā khipākhawui tungli, khaung khavāli, kazatpam kachivali, nawui kala khamahai sokhami chi nana ngayurmida, hapkakhano kala kashi kapāli kha masamphangranu. Kala aja eina haophoklaga ngarānkahaiya program hili rāzangmi kahaiya nawui rao saikorawui lunglila Varivara nana somida, ithumwui kazip hi athei matheingasakmilu, lumngasakmilu, kala lumlao phop eina program ayāva hi ngachonlum khavai, ithum saikorawui tungli nawui sokhami katāshungmi phalunglu da, khangachāna nawui rao ithum saikorana nawui ming singda, ming zaida seihā kasā hi khuimilu, Jishu Khristawui manga eina. Amen. Phā ningkashi sāda presentation ishi masoli ngarānmihaida leiya, chi kakhuirāmihaoranu. Chāla ngachā khavai leifut lei. Hithāda ishina, avākhararli Reverend Y Shaizali samphangkhuida leilaga, ithum saikorala Jubilee ringkaphāwui salām sākhuisersa. Saikorana salām sākhuingaroksa. Wui wui yāyā pamda khaleili. Ringphākho kaji chi, Varivarali masotmikho kaji chi. Ringkaphā zimikshona. Ringphānai. Ngaisālu, ashida amu. Ningshilāk haira. Ithumna ngachonmi choirna zingrāda avākhararwui kachot ngathung thava masā ara zingkumna rarruda mazat khangai atam tharan ithumna khangakaoli ana leishilāk eina ithumli rāngarumkhamiwui vang ringphānaira, ningshinaira. Varena makhavāt sokhami tāshungmiranu. Special number, choir Jubilee Tulu khonghaira kaji ithumna nganāngarumsa. Hi church wui khararnao Moses Zingkhai, ana kakapna, khalengna. Chieina mathālāk eina ngarānhaida khalei special number lāka. Ithum saikorana Jubilee wui ngarānkahaiya laa hi nganāngarumda masotmingarumsa. Jubilee Choir, ningshilāk haira, mathālāk eina sāmihaira. Ara Machonmi Choir wui chairman na welcome address kala presentation atam khuimiranu. Phungyo Baptist Church Machonmi Choir haophokmida, zingkum 50 Jubilee nitrei khangarang samphang khangasaka Zinghungo Avā Varivarali rimeikapta masot khami eina ngasoda ningkaphā ningkashi phongshokli. Varivarana somida Tangkhul Vareshi luiyamli mangasāmlākla zingkum 50 lāngda Vareli otram ngatharālaga, aja Machonmi Choir wui Jubilee maso sāmida khaleiya ithum saikorana khayāshi khangayiya Reverend Y Shaiza, ali ngasoda nitreili rāngarummida khalei awui shimkhurbing, chili rāngda Vareshiwui yaronnao,bing, kathema kathāna Reverend Doctorate bing, Pastor bing, Chaplain bing, langmeida Machonmi Choir wui zingkum 50wui nitreili seihā sākahai eina ngasoda laa katomida khaleiya shiva shiva khararnaosan saikorali, Machonmi Choir saikorawui mayuk eina nathum saikorawui mangālila, Prohowui mangālila ningkashi ningkaphā phongshokli. Matakhak kahaiya sāshap pangshapa Varivarana Tangkhul miyurli kapangkhuida, athum 12li 1901 li ngayirali likhami manga eina 2023 zingkumli awui pangshap chihorāda Tangkhul ungpai vāpaida Varewui pao ngayaovā ngasaka manglāwui khamathuk revival khuirāmi. Zingkum 48wui thili, 1971 li Varivarana Tangkhul luiyamli khamathuk revival chihorai. Atam chitharan Phungyo Baptist Church wui Pastor arui maso sāmida khaleiya Reverend Y Shaizana sāsai. Ana khararnaosan saikorali ngakomkhuilaga, church li revival meeting khuikakā kala lamhāngli fasting thānda seihā sākazat chiwui athei Machonmi Choir hi shonkashokna. Atam chitharan ithum yaron ngasāsai, ara naothei chathaira. Machonmi Choir wui seihā kasā, Jubilee wui ningrin, 1923 ai kala 1974 li Varivarana manglāwui khamathuk revival chihokharā chithāda, ajawui atamli Tangkhul kala Manipur apam hupva manglāwui khamathuk revival darkar sāhaira kaji hi Machonmi Choir wui seihā kasāna. Nitrei hili rāngarummida khaleiya nathum saikorawui manga eina Jubilee hi sokhami ngasāngasaksa. Ningshihaira. Hiyākha aman kasaka ringkaphā Jubilee hili Machonmi Choir members bingna leishilāk eina ringkaphāwui amachut sāvaisei da, ningkashiwui amachut sāvaisei da, ngarānmi khangai pāngran akha khaning, khani akha ngarānhaida leiya. Chieina, ina maron maron eina aming hāngtāmige. Ishi sailamlāk kahaiya Machonmi Choir na. Presentation hi ngathorla, ngashunla, chungmeida leida khaleina. Chieina mit khamasāpaimada, ngathor, ngashun, ngazin presentation atam zangserda lei. And arui ngathor ithumna ngarānhaida khaleibing hina maron maron kakhuimiranu. Haoja, Mayarja eina Ngalāja ngachāmiki kajina. Hi matailāk eina dukanli pailāk eina thāda alo kakhui maningmana. Kha athumna kachāng kachungkha zanglaga pāng eina semkakhuina. Chā ruikakhuina. Chieina nathum hi aman saklāka kaji chi, kala nathumwui member shimkhur aman saklāka kajiwui azak sāda ngarānmi khangaina. Rimeikapta ithumli haokaphok seihā sāmikahaiya Reverend Paul Vushum, Pastor, Viewland Baptist Church, ana rāngarānkhuimiranu. Kakhaneli Reverend Remember Rimai, Pastor, UBC Ukhrul. Ithumna theiya, a phasāli maringphā khanā khalei vang eina ishi machonmiwui committee bingna seihā vāsāngarumnaora. Chiwui thili Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church. Kala chiwui thili Rishopem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahao. Kala chiwui thili photo khuikhavai atam milu. Yes. Oh. Ningshina. Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church. Ara makup sāra kha kaphenao se chotnaora hi, katong. Ai, khi khamdamne. Thank you. Yes. Chiwui thili Ningwon, Mister Ningwon Zeme, Choir Master, Phungyo Baptist Church, Thahao. Chieina chiwui thili Miss Vaomichon Kashung, Choir Master, Phungyo Baptist Church, TBCA. Chiwui thili Mister Vareso Vasha, Choir Master, Hunphun Baptist Church. Kala chiwui thili Mister H.A. Tonrishim, Assistant Pastor, Viewland Baptist Church. Kala Tonrishimwui thili Phungshin Chithung, Mister Phungshin Chithung. Ishi machonmi choir wui mamalai kapaiya, leishilāk kahaiya ameine. Kala chiwui thili aja recording secretary sāmida khalei Mister Elvin Zingkhai, kala Iknguira L Shimray. Kharā maman mihaolu. Thālaga. Kala chiwui thili, aja moderator sāmingarumda khaleiya Miss Mashinrin L Shimray. Dressing maman ka. Chieina ili langjāmira da hānga. Cho, phānai ningshina ko. Iya. Mathāshine, ama kha kapos. Thank you. Thank you. Ningshilāk haira, ringphālāk, ringkaphā zak sāda saikorana vang kapheose. Ara masot laa khanganā ngarumra, masot laa hi Masotkhon Ministry na kharā sāmiranu, kala Masotkhon Ministry na special number sākup kahaiwui thichingli Bible pāmiva Miss Ningyuila Hongrei, Machonmi Choir na atam kharā huimiranu. Hello, hello, hello. Hello, hello. Check. Check, hello. Check, check. Check, hello. Check, check. Check, hello, check, check. Hello, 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 hello. Hello, check, check. Hello, check. khamashap. Ina khisā haoda hiyākha leishimihai. Ningkhamā kaza khangasheila, nana katonga Ava Vareli miserhai. I kathālila leishimi, I kathālila shichinmi, ina masamphang kharar ngapammiya. Khangayā mirin ringasā Ara ithumli matuimi kida khalei yao Bible text apam akha eina pāngarumsa. Revelation chapter 22 verse 12. Phongkhami kapi kasang 22, tuizā 12 hi pāngarumsa. Yanglu, I thakta rāra, kachichāwui ot kasā athishurda mikhavai ina sāman khuirāra. Nishe. Ningshire, arui atam hi special sālāk kahai program na, arui atam hi Machonmi Choir wui eina special number akha nganāngarumra. Machonmi Choir na stage li kharāmiranu. Kala special number hi kupngashida, aja ngathorwui paokaphā hi Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church na paokaphā khuirāmira. Chieina Machonmi Choir wui special number kupngashida, khayāshi khangayiya Ojā Khararnao sāsāda, avangarāwui laa sā, ning mayunglāk ko. Saikorana seihā sāda ngasoda khanganāmira. Mikumona matheikhui khalala makhe, Prohona imanglāli chitheimihaira. Phaningva iningli leikashina pema, ramchiwui ringkaphā khamayo saikora. Okthui ot akhali chānsam kapai mara. Matakhak kachi khama angshokpaima. Phaningva iningli leikashi rāsāngaisho. Ramchiwui shong kasā sina manga. Wishung yāshung kazinglaobingna pemtinghai. Vaikhurla chāchinga utna khali khama angshokpaima. Phaningva iningli leikashi rāsāngaisho. Ramchiwui alungli kharat mi saikora. Ashorit ngari thingat aichāsera. Athumna awungariri pikhorumsa. Ramchiwui ringkaphā khamayo saikora. Okthui ot akhali chānsam kapai mara. Matakhak kachi khama angshokpaima. Phaningva iningli leikashi rāsāngaisho. Awungana sinā kuihon ngahonlaga, sinā pangkhong tungli mahonanro jabam. Mi saikora Hallelujah da vāshona. Ramchiwui ringkaphā khamayo saikora. Okthui ot akhali chānsam kapai mara. Matakhak kachi khama angshokpaima. Phaningva iningli leikashi rāsāngaisho. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Varivarali ningshinai. Aja zimiksho, Machonri Choir wui nitrei Golden Jubilee, zingkum 50 wui Jubilee hili mayonkhavai ithum saikorali hithāda sakmai theingarok khavai kasāngkha ithum masamphangarokmanei. Kha chithāda Machonmi Choir wui chairman kala ali ot sākumda khalei, ngarenda khaleiya committee member saikora, member saikorana iwui theikhuila 2020 li haophok hairasā jithaida program hi jong. Chieina rāmamanlaga aja hithāda ithumli atam khuirākhami, manglāna kasatmida ithum iramnao saikorali samphangarumkhavai, seihā sāngarumkhavai, Varivarali masotmirumkhavai program hithāda ngarānkhami ningshina ko, Machonri Choir. Awungnaopamwui ot kasā wuklung ningyāng tongtingda chikatlaga, tuntun shanshan ot sākazat, ali ngasoda committee members ningsanglāk eina khangarān theilāk ko. Kasā thei katup, katup, harla keilaga khayor kachungkha, kachiwui ningshina hithāda chā khami hi heva iwui vang lupā lakh 1 mila offer sāla yorki kaji maningmana heva. Aman saklāk kahai ko, ningshishai. Kala chi matailāk eina Vareli ningkashi pava, ithumwui khararnao, ararnao maso sāmida khalei Reverend Y Shaiza, Tangkhulwui Vareshili makathei khipānakha maleimana ko. Aja hithāda ana shimkhurna thānrālaga ithumli sokhami khami, philan khangkā khami eina soda ningshishai, Varivarali ningshinai. Aman saklāk kahaiya atam lāka. Kala ithum apam ngateiteidawui eina, otpam ngateiteidawui eina pastors bing, church wui kathānabing, kala choir members bing, naongarāna kachunga hi, ara zangdalei de. Yang, kala masot khon, laa rāsāmi kahai, arui Machonri Choir na mathālāk eina sāmihaira hi. Ithumli inspire sākahai eina kasat sangmihaira ko. Yang, nashi retire masāpai phum ko. Zingkum 75 khamayon Platinum Jubilee or 60 rangrai phukjin jang. Chieina sāvāsei. Ningshinai. Chieina ishiwui moderators khani, recording secretary, hili aja program hithāda ungshung ngasakda khalei, mapung phāngasakda khalei saikorali ningshishihailāk ko. Hithāda ili Varivarawui kharing kathara tui shākhi sākhavai atam khami, Varivarali ningkashi eina ngasoda Machonmi Choir wui member saikoralila ningkashi mingai. Hi Varivarawui atamna. Atam kasāngkha leifari, yangkha pung 11li next haophokki kajina, chieina aja kasāngkha mamatuitheila matuirumo. Yang, da khangmisei, khangmingaroksei. Arui Bible pāmiva, ava Yui Hongreina mathālāk eina pāmihaira, ningshi. Athangla ishiwui moderator thānmei Reverend Zingye Chaizanala ngayarda background eina kapāmihaira. Chiwui vangna ningshiya. Ajawui tuikui theme hi yanglu, I thakta rāra. Shepshi tuili, "Behold, I am coming quickly." Yanglu, I thakta rāra ji straight chālāk eina shepshi tui einala, iram tui einala khalatpaida khaleina ji. Chāna ko. Yanglu, I thakta rāra. Kachichāwui ot kasā athishurda mikhavai sāman ina khuirāra. Verse 13 chi thāda pāngaiye. I Alpha eina Omega na, khare eina khanaowana, haokaphok eina katangana. Hi Jishuna, ringluikahaiya Jishu, awungawui awunga huikhame Proho Jishu, a mashāwui tuingashit nei. Rāra. Khipāli shichin? John awui sākhangatha, naomeithui kaje, sākhangathabing 11 chi kānthuikahai tui a hi rālāk eina, heiching phālāk eina, Patmos kaho island chili paokaphā hākashokwui vang Jishu Khristali otram ngathada, Khristawui vang pingpanglāk eina mangacheelākla otram khangatha chi, chi mamayāmada ali raithākahai Patmos Island chieina ana Varivarāwui manglāna kasatmida kakapia lairik phongkhamina. Marānkahai lairik akhana, hānglu jiakha iwui vang thotchanla, thotchanna. Bible hiva Genesis eina thuilaga Revelation hi thotchanna, kala chili lairik yur kachungkhala zanga. Chiwui lungli ithum okthuida khalei kho. Varivarāna hāngmarānkahai saikora Khristawui maramli ungshung serhaira. Ara ithumna ringda khalei, Varivarāwui thotchanwui lungli ithumna ringda khalei hi ara hon mamanda khalei kho. Rāki kaji, rāshokki kaji ithum honda lei. Makahatlākla, mangapatlākla rāshokki kajina. Arui ithumna pākahai, shākahai matuime chi Jishu Khristana. Jishu Khrista a mashāna verse 7, chapter 22 wui verse 7li ana hāngkahai chi repeat hanluida kahāngna. I thakta rāra. Yanglu, I thakta rāra. Makhangapat rāshok phalungki kaji china. Jishu Khristana hi Mark 13 wui 32 eina thuilaga 37 chila ana hānghaisā kho. 32 to 37 chi ithum thāda pāngarumsa. Ana rāki kaji zimikshowui maramli hāngkahai. Kha zimiksho eina pung chi khipānakha matheimana. Kazingramli khalei kazingraobing eina tangdala, naomayaranala ra matheimana, kha Avāmangna thei. Ning ngasharda ringpamlu, kaja otshot chi katharan rāni khala da nathumna matheimana. Hiya Mi akhana shimwui eina zatkaphok tharan, awui raobingli shim chi mayonkhavai horsangmihailaga, kala mi avavali kachichāwui otphun mihailaga, kala khamong khamayonali mayon kazakzaklu da kasohailaga kharam vākahai kathāna. Chiwui vang eina mayon khariklu. Kala shimva china ngazin nika, ngayā sailungli nika, harvā kakhongli nika, ngathorshong nika, katharan ungnikhala kaji nathumna matheimana. Ana kashuirak hankhaung tharan nathum pisāpaishina. Ina nathumli kahāng hi mi kachivali kahāngna, rimpamlu. Hino. Ithum Vareshi sākahai, Khristawui thikashura, Varivarana apong ngateiteida eina ithumli, atam atamli ithumli okthuingasaklaga, hokhuikahai, kapangkhuikahai, chipamkahai ithum arui khak suida leilakha, Proho Jishu Khristana ithumli hāngkahai, ngashitkahai, yanglu, I thakta rāra kaji hi ithum saklāk eina khuilaga thangthang ringki kajina. Mirin ringlaga, ali otram ngathada okthuiki kajiya, mipha avava ngasāki kajina. A karāma rāra, ithum khipākha mathei. Avāmangna thei jiko. Athang Markli hāngkahai chi. Kha Varivaranava, Khristanava ithumli hi sālu vālu da ithumli hokhuilaga, chipamhailaga, sālu vālu kaji kasoida leiwo. Chieina aja hithāda machonri choirna kapangmikahaiya tuikui, tuipong, kala hāngsa, hi ithumwui vanga chālāk kahaiya tuipong akhalāka. Thessalonian Vareshibingli Paulna hāngkahai lei. Chitharan atamli athum Jishu Khrista latrā rārāda lei, thaklāk eina rāda lei jihaoda, Jishu rāki kajina, thaklāk eina rāhaora jihaida, athumwui ot kasā chihoilaga Jishuli ngaraipamkahai awui latkharā ngaraida ot makasā, ngachang makakā rāshok haowa. Mili chihamlaga, chihānlaga, chiwui problem rāshok kaji. Kha, chi khamashung maningmana, ithum Vareshibinga, Paulna kahāng, ithum Vareshi sāda Jishu Khristawui kharā ngarai mamanda, ithum saikora makhunmeida, ngachangkāmeida, ningtongmeida, Varivarana nali kapangkhui kahai, chipam kahai, otpam chili pamlaga, ngashun ngayā, Khristali yangkāda, wuklung ningyāng tongtingda chikatlaga, kharing mirin china. Khristali ngarai mamanda. Khrista rāki kaji rāphalungra, akhama rāpai, khanaothuma rāpai, zingkum 100wui thili rāpai. Akha ngahānli, lo, he comes. Yanglu, Jishu kharā nganai haira kaji laa chi, zingkum 500 mamangli sākahai laa da. Aruila Jishu marārang ya, hānglāksa jiakha. Kha songai ashi, Vareshi avava sāda athum mayar ngarā sāsāya kaji atamli, aja rāshungda, athum, ava avā, awo ayi sālaga, aja hithāda nitrei mayonda, ithumli phaningungngasakda lei ko. Jishuwui kharā hi khipānakha matheimana kha ithum Jishu Khristali kazang avava sāda, Ithum ali ngarai mamanda ithum mirin ringsa kaji hi kakhalat leilāka. Chieina machonmi choirli kachangkhat Varivarāwui manglāna, Varivarāna kasatmida aja ithumli hikathāda khamathā atam hi, hi khuirākhamina. Ithum machukki kaja atamlākna. Ithum Vareshi, Khristawui thikashura, Khristawui otram khangatha avava sāda, i makhalatta, ithum hili rāzangkahai ithum saikora aja ashāmara hili rinlaga matui papamla, ina mavākashung chila chipemmi papamla ithum khararnao Reverend Somi, iva Ajay Somi hoi, ana. Yong. Ithum i makhalatta machukki kaji, i zanglaga machukki kaji atam kho. I kachili nganingli do. Jishu Khristali iwui huikhamiya Proho da ina mayāhailaga kharing mirin hi eina, i kathāda lingli, iwui wuklung kathāli, iwui ningphum ningai asak avat kathāli do. Jishu Khristali zangkahaiya avava sāda, Khristali ngarai mamanda, awui kharā ngarai mamanda, ithum a thāda, number one, a thāda okathui kho. Kala chi, Manglā Katharana thang haora, nali ili ngarummihaoda, ngasomihaoda, chiwui athishurda ringkapai. Khrista thāda ringkapai. Varivarana kahaomeithui kaji chi chino. Ithumli achāwui eina, ithumli Jishu Khrista thāda ringlu kaji hi, hiva ana retsangmi kahaino. Chi awui kakahaona. Na kahui samphangngaira, i kahui samphangngaira. Makhangapatna. Nawui atazan, iwui atazan, Vareshi akha sāda kazingramna. Thākha ara ithum khanuk shinga yanglaga, nawui ngasopamda khalei, iwui ngasopamda khalei, shimkhur athei asā, manglā rinli kathāda leili. Hieina ngasoda ithum khalatta, ithum chāng yangsa, ichichā khalatta, ithum wuklung kapeolaga, i Jishu Khristali kachangkhat zanglaga, manglāna mahorna milaga, i thilala ringlala Khristawui vang sāra, i thihailala iva ringluira, kazingram vāra kaji theishing khavai maringli do. Chieina ngasoda, ara chieina matangpai chi, na i kahui samphangngaira. Na kānthuihaosi chi, i kānthuihaosi kazingram vāra. Iwui kathem thangkhamei eina maning kho. Kha Jishu Khristali shitkasang Varivarawui lukhamashan leikashi manga eina, na i kazingram vāra. Thākha nawui khongnai luisai, samkhor mangda khalei, ari arai shaida khalei Vareshi, apa arao matheila, yaosei, okthuida khalei bingli na i paokaphā shākhi khami darkar sāyo. Khristali ngarai mamanda mibingli Varivarawui paokaphā, nawui mirin, iwui mirin eina shākhi milaga, Khristali ungkhavai ot kasā kharing kakhane kho chi masāli do. Iram ngaleili ithumna yanglaga theiserda khaleina. Shimkhurwui lot khamarat, preikhar makachā, chinaongarā makachā, shangnao ramnao makachā. Kha ithumliva Varivarana awo rashingli mahāmihai kasā, kahora miyur sāngasakra kho, ina kahor khungra kho da awo William Pettigrew ungra da mahāmihai kasā, awo Raihaowui atamli ungshung khangasak, iram Hunphunli kapangkakhui, chi Tangkhul katongli kapangkakhuina. Kha Varivarawui ot kasāli ava strategic sālāk, ayuk unglāko, ungshung vāshungda ava ngaranpingairaga plan out sākazakzakar kasāna. Chieina Tangkhul ngalei hi, Manipur yur kachungkha chili Tangkhulli kapangkhuilaga, iwui kahora yur sāngasakra, iwui kahor paokaphā hi Tangkhul miyurwui eina haophok ngasakra kaji chi, Hunphun ngalei hi kapangkhuiyo. Hunphun luishumnao katongkhali makapangkhuimana kha, awungashili strategic sālāk eina awungashili kapangkhui jida. Aja Ngasanlāk sālala, ishāwo ngarā, ishāyi ngarāna athum kahui samphang haoda, awo Honleirong athum 12 rakahik saikora china ichichāwui kashap sālaga, chiwui thili ayi ngarā 10 rahiklaga, athumna sāshap sālaga, aja yangsa, Tangkhul hi 100% na Vareshina jira. Kahor yurna. Tangkhamangli okthuisai, khungrangsai. Kha Varivarāwui sokhami kahor samphang haoda ishi Tangkhul ara kaphung kachivali, kha kachivali church khani kathum lei. Hili denomination na makhaisa. Vareshi sernei. Tangkhul kahor yur akha sāda ara, yur jat kateilila, Maring, Mao, Kabui, yao, Meitei vāshungda Tangkhulli shichinhaira kho. Kha aruila chi shaphaila? Mashapmana. Ot kachungkha sāvara. Nawui iwui shimkhur eina haophoklaga aruila sāki kaji kachungkha lei, zingkum 125 kahaira, langhaira, ithumli Varivarāna ungphākakhui, unghokakhui. Nawui iwui mirinli Vareshi kasā 30, 50, 80, 60 kahaira. Aja phaningkhuisa, Jishu Khrista rārada lei kho. Ashama rāpai kho, akhama rāpai kho, khanaothuma rāpai, zingkum 50wui thili rāpai. Kha Jishuna kakahao ningkachāngva ithumli arui Jishu rāra kajiwui ningphum ningai ngaranping eina ringlu kajina. A thāda, awui chukkhamaja thāda, awui kaphaning thāda, ana morei kaphungbingli leikashi chithāda leishilu kajina. Mili bichar masālu kajina. Kathāda lei do, aja ithum phaningkhuisa. Phaning kachung yangsa. Nawui iwui otram ngathada khalei Vareshi kasā hi kachangkhat Varivarā ningyāng maungna. I khalatta zanghaina. Ithum ramnao sāda, i ramnao, i Tangkhul, Khristali mayākahaiya yur, kahora yur ithum aja Khristawui vang nganingkālāksa. Khristava khamashunga kho. Awuiliva grey area mangavāmana. Khamashung, Khrista khamashunga, khamashunga, tharkhamathenga Khristali na i morei kaphunga, awui manga eina huikhuikahai, samphanghai, ithum saikora wuklung eina ningkashi phongshok-laga, tui khamatui, shākhi khami eina ngasoda otsak eina lei ithum ringsa. Ithum akha eina akha katom ngaroklaga, seihā sāmi ngaroklaga, ithum kashung khameiya mathang, Varivarāna retsangmi kahai, rinmi kahai, angarān angayei sāmi kahai Tangkhul miyur hithāda shichinna kho. Machonmi choir members nathumli hithāda shichinna kho kaji chi ungshung khavai, sāshap khavai ithum sālāksa. Katom ngaroksa. Hi ina saikorali i zangda kapona. Ningshi kho, ithumwui mangāli zatri kahai aruila ringda khalei khararnao, aja awo Reverend Y Saiza, ya, awo shokhaoda awo rahoi. Ithumwui pastor la kasāngkha Khangkhuili, Saikhorli, Shangshakli, iramli sāmi kahai, Executive Secretary NTNBA sāmi kasā, ningshinai athumna sāmi kahai, vāmi kahai, Khristawui mayangda ithumli awui kharing kathara tui tamchitheimi kahai, seihā sāmi kahai, somi kahai manga eina aja ithum hithāda khaleina. Aja ithumwui living example na. Ithum khanuithot, aja hili rāzang kahai ithum saikora khamathuk atam ngasālāksa. Khristali yangkāda, Khristawui mayangda, na i phasā manglā, lan, atam chigatlaga okthuisa, ringvāsa, ot sāngarumvāsa. Inaongarā choir members bing, ningshina kho. Nathumna hithāda mapung phāngasak jong. Yan hi mashon shen sāvā kaji kho. Yang, kasui kachungkha rāra kho. Kasui kachungkha rāra kho. Kha nganingshingaina chang. Athang nathumna laa sākahai Hallelujah chorus sāhaira, ningla, Vareli masot khami khokharumwui laa sāhaira. Chi sāchingki kajina. Kasui kachung rāra kho. Uiya, khanuk shinga. Kha Khristali mangāli haishonna kho. Khristali nawui wuklungli haishonna kho. Sālāk ngangkhoina avā akha sāda chang. Ili avāvana da khuiya. Nathumli kasui rā kaji chi. Mayanglaowui eina kasui rāra kho. Seihā sāra arui eina. Ina hāngngai, Jishu Khristali leikashiya mayarnao chi, chi nawuina chi. Jishu Khristali leikashiya shanao chi nawuina chi. Ina chi kateokha hāngkahaina, aruihon mayarngarābingli chang. Mayarngarābing hi kasui kachung rāra de, Jishuli ngarai mamanda chang. Ithum khararnaobingna kachung experience sākahai chieina ina hāngngai hina. Khanuithotbingli, kala avā avāna tamchitheiki kaji, Jishu Khristali ngarai mamanda, Khristali leikashiya yarshopa chi, Khristali leikashiya lāshihopa chi, chi nawuina kaji chi phaptāmilu kajina va. Jishu Khristali maleikashiya mi chiva, chiva na ngakumra na akha machotra kho. Thālāk eina haoka chi. Chi mayarngarāwui thāda vang ina kateokha concern leinaoda ina hāngkhami kho cho. Ara, ithum Khristava akhama, ashama rāpai. Anytime, khipākha matheimana. Varivarāwui atamli. Chitharan, na pipam sālala, Varivarāna kakahao ningkachāng kachihān ot chi sālaga maleisāra do. Ithum avava hi Varivarāna awui kharin leida, awui program alungli, ngarānge alungli ithumli chihorākahaina. Chi sāngasakngai kho, a kharā atamli, makhunlāk eina, ngachāngkālāk eina ithum chithāda, ana ringsakngai mirin chili ringsāsa kaji hi pongaina. Jishu latkharā chitharan, a thāda marāmara de. Verse 12 wui B part chila ngarumsanghaosa. Jishu kharā chitharan ana sāman ithumli khuirāmira jikho. Awui sāman chiva, nana arui okathui hili ina ringda leilakha, Khristali shimphung sāngasaklaga, Khristawui mayangda kharing mirin, chiwui athishurda nana ali otram khangatha, chiwui sāman kho. Sāman katongkhali mira. Kha wuklung ningyāng tongtingda ali yangkālaga kharinga, mathāmeida, kashungmeida, sakmeida, makhunmeida, ali otram khangathapa chi, chipa chili chungmeimira jite. Kala arui ringda leilakhala, ana sokhamila, sokhamiwui sāmanna mira jite. Ithum saikorali arui ringda khalei atam hili Khristawui vang kharing china. Katang makhavai sāman samphangki kaji chi. Chieina, chiwui ningphum ningai eina, kharin eina ithum ringki kaji kho. Kathāli do. China. Ichichāna sākahai, vākahai, chiwui athishurda sāman mira jikho. Leikhalonana kayākha kashungda Vareshi akha sāda leilonna. Tamkachithā chishutme, ojā a china kayākha kashungda Khristawui raona da, ili Khristana hokhuilaga chipamkahai otpam hili, i awui vang otram khangathada na da sāli ka masāli. Pastor akha sāda, i kathāda i yaohomli, pastor sāli. Zangserhai ithum saikora, avā avā akha sāda, kathāda naongarāli nganaoli. Naongarābingna, i Jishu Khristali zangkahaiya yarkhoka, yarsho akhana, lāsho akhana, kathāda lingli. Thangthang nawui mirinli kharing kharak Varivarā theisera. Shānda lei kho. Kathāda ringli. Chiwui athishurda ithumli sāman mira jikho. Ara thongon chi. Athāda khamasā eina marāmara de. Kha sāman, ithumwui vang sāman khuirāmira jikho. Bichar sāra jikho. Khanaowa zimiksholiva bichar sāra ji. Ngathum kahai, phongshar eina sākahai katongkha khuishokra ji. Chiwui athishurda ithumli sāman mira jo. China. Jishu thaklāk eina rārada lei. China. Thaklāk eina rāda kashuirak rāki kajina. Khipāna khala matheimana ko. Chieina, arui na i Vareshi akha sāda, kathāda ringli do? Na i ning matongli do? Nawui mirin Vareshi akha sāda, ima khalatta kharing, preikhar sāda, chinaongarā, ithum Vareshi akha sāda kathāda ringli do? A kharā hi honchingching eina, ngarānping eina, ithum ngarai mamanda, ali otram ngathalaga ringki kajina. Ina Paulwui shākhi hi pāngai. 2 Timothy 4wui 6 eina thuilaga 8, 6, 7, 8 chili hithāda kapi. Paul hi phatop shimli athihaora kaji thei. Vareshi akha sāda, Khristawui otram khangatha akha sāda, awui mirin hi ara i ngachangsang haora kaja thei ko. Chieina naomeithui kaji, ana mikahai shākhi, iwui vanga ili shaothatki kaja atam nganailāk haira. Kala iwui kapāng atam rāhaira. Ina kaphā khangarar chi ngarar haira. Yongki kaji yonga haira. Kala shitkasang chi ina mayon haira. Chithang zimiksho khangaronga mashunona imangli maningla kha leikashi eina ngasoda ali khangaraibing saikorali miki kaji khamashung khangarongwui wungkuihon chi china ili ngaraili. Chiko. Awui mirinli Khristali zangthang eina thuida, Khristali ya chithang eina thuida Khristawui vang ringko. Ana chithāda shākhi mi. I shitkasang, Khristali shitkasangwui pongli i nganing haira ko. Iwui sāki kaji, ina yongki kaji, songzā khangkhui chi i yong haira. Iwui vanga wungkuihon ngaraida lei ko, kala ili ngasoda Khristali leikashi, Khristali wuklung ningyāng tongtingda makhunlāk eina otram ngathada khaleibingwui vangna ngaraida lei ko. Ili ngaraida lei ko. Wungkuihon sāman chi samphangra ko. Kathāli tho ithum chithāda, Paul thāda, Paulna shākhi khami chithāda ithum misei. Ali ngarumlaga, chi Vareshiwui mirinna. Khristawui kakhao mirin chi china. Ringlui kahaiya Proho Jishu Khrista, awungawui awunga huikhami, chingri kahai wungnaona ithumli, ali ningtongmeida, ali shurda, otram khangatha mipha avava ngasālāksei. Varivarana ithum saikorali somiranu. Shini kasā sāsei. Sākhavā Varivara, aja Machonmi Choir wui Golden Jubilee khamayon hili, Proho Jishu, nana ngashit kahai, yanglu i thakta rārāli. I kharā eina ngasoda ina sāman khuirāmira ko. Kaphā kasā chili, chiwui athishurda, ili otram khangatha, chiwui athishurda mathāmeida kasā chilila phākhamei sāman mira. Ngazan khamei, suitā khamei chila suitāmeida mira. Nana ngarānping kahai, ngashit kahaina. Aja zimiksho, aman kasaka atam hili ithum saikorali Proho nawui kharing kathara tui rāshokki kaji, rāphalungki kaji atam chiwui vang ithumli Proho nana kasir haira, nawui manglāna. Ithum shākakhui mang eina mavaila, nganākakhui mang eina mavaila, kha nawui kharing kathara tui, ringlui kahaiya Proho Jishu kharinga nana ngashitmi kahai chi ithum shākhuilaga, nawui manglāna ara ithumwui wuklung ningpam singmida, khalui zākhuida, ithumwui mirinli nali yangkāda ningtong khameiya, makhun khameiya Khristawui thikashura Avāva sālāka, khangachonmilu da saikora hi Jishu Khristawui mingli masotmida ningkashi eina seihā kasāna. Amen. Hello, check. Ajawui tuikui yanglu i thakta rāra kachili ngasunlaga Khristali zangda kharing mirin kachiwui maramli lungtumlāk eina matuimi kahai pastor li ningshishi haira. Kala arui ngathorwui program khangachang hi matāranglakha hithāda chitheimeingaida lei chiya. Ajawui sound, ajawui nitrei hiwui sound engineer hi Mister Okcher Kaping, certified sound engineer sāmida lei. Kala sound system hi Hill Sound Delhi, proprietor Shimrei Chiphangna khalem eina chikatmida khaleina. Kala nitrei hiwui media cover sāmida khalei The Tangkhul Express wui team, kala photographer sāmida khalei Shaktangam eina Mashungmiwui team, saikorali Machonmi Choir wui mathun eina ningkashi latluida phongshokluishitda lei. Kala arui ngathor hili khokharumli rāzang kahai saikorali hithāda chitheimida lei chiya. Khipākhana shim mahanungmihailu, Machonmi Choir na Jubilee wui ringkaphā khongkhai khuingarum khavai khangarān sāmihaida lei. Chieina ithum saikorana khongkhai khuingarumlaga pāngshonda ngashunwui service kala ngazinwui service zangmisersa kaji hila yarui saikorali kapo sāluishitda lei. Arui ithumna ngathorwui program hi ngachangsang khavai, khangachang laa sāda khokharum laa number 497 sāngarumra, kala ngathor program wui khangachang seihā hi Mister Rishobem Sariao, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, TNBC na sāmira, kala khangachang seihā kupngashida ngathor phazatwui seihā hi Mister H A Donreishim, Assistant Pastor, Viewland Baptist Church na kharā sāmiranu. Ara yarui saikorana nganingkalaga khangachang laa khokharum laa number 497 hi sāngarumsa. Lu kakhong khon nganālu, pao khamathā hi hānglu. Kakasat tui chi nganālu. Mi kachivali holi. Phareng sālu, khokkha sālu. Phareng sālu, khokkha sālu. Talu kakhong nganāda phareng sālu. Vareshi raimime. Manglāwui shannei neilaga. Talu khon pangda khonglu. Khamashungwui vang ngararlu. Kazingraona shinda lei. Talu khon pangda khongluilu. sālu, khokkha sālu. Kasā Akhava Varivarā nawui ningyāng khaungwui lungli, kala Varivarā nana ngarānmi kahaiwui lungli, ishāvā ngarā, ishāva ngarāli nana hokakhui, machonmi choirli nana wuklungli matuimida, machonmi choir da ngavā kaphok eina haophoklaga aja rāshungda, zingkum 50 kakashungwui nitrei khangarang samkaphangwui vang ithum saikorana Varivarā nawui mangāli masotmingarumda lei, nali ningkashi mingarumda lei, kala Varivarā chimang maningla nali khokharum atamla samkaphang hiwui vang ithum nali tarākha ningshi. Nawui thānkhami, nawui ngachonkhami, nawui leishikhami, kala Varivarā nawui lumashankhami ngachaklaga, zingkum 50 kashung haoda, machonmi choirna Varivarā nawui mingli masotmingi phalunga, kala nali khorumngi phalunga da, tuntun shanshan angarān angi sālaga, kasā kapai kachot kachāng kayākha rāsārala, saikora chili nana thānkhami manga eina aja zimiksho kaho hi thānrāmihaoda nali tarākha ningshi. Ithumna tuikui sāda khalei, i thakta rāra kajili, Varivarā nawui raona ithum saikorali ngarāri kahaina nawui kharinga tui shākhi sāngarumhaira, Varivarā chiwui vangla ningshi. Varivarā na kharā atam, Proho Jishu Khrista ratkharā atamli, ithumna nana sāngasak ngaiya ot manga, acham aram kala kharing kharakli ringlāklika maringlikhala da theikakhui, phaningkakhui atam sākhangasak chiwui vangla ishāvā Varivarā nali masotmi. Zingkum ngachaklaga, zingkum 50 kakashung mang maningla, ithumwui mirin shongzala, manglārin shongzala, ngachak yanglaga karankha, kari khali, karankhali vairakhala da theikakhui atamla khangasāngasakmilu. Proho Jishu Khristana ningkachānga mirin chili ringlika maringli, Varivarā nana sāngasak ngaiya acham aram chi sālika masāli, Jubilee khamayon eina Varivarā nawui nik tekhamatei phongshoklika maphongshoklikhala da theikakhui atamla khangasāngasakmilāklu kaji ithum saikorawui seihā kasāna. Ngathorwui angarān angi, Varivarā khokharum angarān angi nana haophokmida chingri eina kupsangmira, chiwui vang ningshi. Aruili ithum saikorali apam hiwui eina chingri eina kachihoshokmiluishitlu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Khangachangwui seihā, phākazāwui seihā hi ara H.A. Tonishimna sāmihaoranu. Mikumowui mirin singkhamiya, tekhamataiya kasā Akhava Varivarā, Proho nana Tangkhulnaobingli phungphāmikahaiya Hunphun ngalei hili tangmangrut eina leikasā chiwui eina kahor khuirāmida Proho church rinlila reisanghaira. Kala phasā rinlila reisanghaira. Otram rinlila reisanghaira. Kha Proho manglā rinli nganuilāk eina leifada lei. Aya achonthang khapharā anganao thāda thangthang rārai sālaga okthuikida kahai atam tharanli, Proho nana machonmi choirli phaningkhui ngasakda, kasatmida, ithumwui manglā rinli revive sāngasaklaga, hithāda Tangkhulnaobing kala kathānabing saikorali khangarum atam samphang ngasak chiwui vang Proho nali masotmiluishitda lei. Proho, arui ngathorla ithumwui matuimina, pastor na ithumli mathālāk eina ithumwui tuiphong meikhaimira. Proho mi kachivana rāzangda khaleiya, kala Tangkhulnao saikorana Proho nana ratrāki kaji atam chili hon chingching eina ngaraisāda, kaphā ot sālaga, kala leikashi otsak sālaga ringshap khavai somilu. Arui ngathor pung atam hili leikashiya machonmi choirna Varivarā rāzangda khalei ithum saikorali ngarānmikahaiya kashakazā hi ithumna khuikasing, khuikazā eina ithum saikorali phasā rinlila, manglā rinlila mathing ngasakda, ithum leishi manolāk eina nali yangkālaga okthui vāshap khavai sokhami tāshungmilu, kala zat saikora tharmathengmilu kaji hi ithumli ngatangkhami arei khamathā Jishu Khristana ningshina seihā kasāna. Amen. Leikashiyabing.